Gagzini magcwele ngeyasemithi plus ngicela uphakamisa inombolo. DMK yakudisa ngireply ngithi straight ngithi ngima-30 400 bhasi ngiyilaleli ilivery ball uthuki inkonde ayithathe kahle indzaba waseyiveve ngeyabushini ngamusa tophakamisa inombolo nasesigela uphase bayakupromothe nentombi yakhe nelibalaleli emnyama ngako-private party wangibude ukuthi ngilibone nini flow bonco ngafonga uthi thethwe pro ayekho le nto yakhomba uculile lapha najespita ngekulunge ngesikema bhibo mina ngibhale ngepheni noma eseke kude cancel DMK unemakwera hamba okudla nginomrepha lo ngakuhluphila malayini akhawe yacela desmoke akubhalise filtrika wakutshela futhi othi uyacutha ekhaya kubo before ngibhale district ngibhemi sound ngabahayi nganaskill heaven manje ngibulala eHeden lo mrefu yabantu usefrijini noma ningamkhipha kuthatha 10 years kuthi abe home matrack akwadlala ngwena emndeni wakho kuphela DMK uhlezi unyekisile mtshela nje zayatotolanzela yakhe le red lowantu nje etradini imanda ethephuse bumnyameni understand kwenzakalani vele ngirap code no-rap umkodo you have to respect me vele sokushubile utatothi kwasamlomo unashukela going vile ngekisakho blot ubhulange ngisaplot ufulo I can kill you mistulhlela phansi ngitophunyelwe ngekupela phansi papa mafana focus askeni nhlobo enkulu mahala buka manje ngonda kanye nesinyakuchopa chopa ngiyakudisa fast stack I'm fixing you vele I'm killing you no more beso ighost I will kill you ngimighost na DK uvumile wathokenya lekhoda PK athi welele DMK ushaphele yalo ngiphethe ayina ngiyakayina umube ngathi umputo tenge zamashuta nge-Snapchat mebude bangcono DMK ureputo dibuto thatha ama-correction DMK noma ngafoso zawo kuthola kuphumula ngamusa tokathi ngakusa toyihle i-400 bhasi ngilele enhlanza nginathagolo kungivilela lokuthi ugeza ngeligongolo vele ngitabuwe phela ngiselelugwala la Freddy kwala ngifaka sirep yakhwela manje Jimmy Kung Fu for show ne-flu ngiflua izi ngifana negalufa ngibhabha izona ufana emotole enganasikiyayo nakuduma mangibona mntwana ligasa kudala achama mina ngisuke ngibona iflu yakho 1331 to 1346 ngimi-king lebumle Ramaphosa i-role model nguskuva mangrepa ngathi ngiyasihlona nhloko lemise kwedik ungasikuzalta ngibona ngigcoke idikis langesiya sokuthi nge-beats prephala ngakwati chaya i-track without the smoke akatshele ku-400 bhasi ungifanise nebantu buka manje ngomkwava ngikubambile wena unafuture boba ngidaka boy hamba ukhipha nempipi ngoba kofyasa sozawo sebenzisa senguthi shwele kushishita ngelisakala sementi induzita usekhongene emlomo lomise kwelipiti kodi skills amenzile nishaya million saka kwesisehasenzi uthi uyangidisa but isilekhu uyangikwatisa yathi uyangikwatisa noma ungakeketa usozewa bamhlophe umnyama ngikufanisa nathupha kwase-Angola insile igcwele mtimba wonke ivina ngimalipsa ugeza uhlanti ngincise ngavaseyina ungumshangana ngivenge likasi lakho seswakhona ukuyimfishi ngalapho ufuna ngimshidise kulo mrepha ngiyinganangana ngiyamkhela kule kharakara angamkharakari ngivele ngamdubule kufacebook ucreate account ube ngu-SpongeBob nenhloko le-final sense kwaphanuka manyoro sekeron on wena utsinga inyalithi nemti utsabile DMK ngathi ligama leseposini emrephala ngavukela ngcona ti-introduce kusomizi umfishi umpimbiri nje lentongomatakolo ngifakela tona ngafanele ngapress udelete lenkomo utoyiva ngathi natme ungumrephalo unganavele ngithole ne-VIP esokweni DMK mfalo emncane emfakeni inabukele ngilibhubeze ungangibita nge-26 i-400 bhasi ngiyifanisa ne-16 bhasi angibothe ngasosho semabhasi mina ngibhasi ngihlezi ngine-airtime engadla anytime ngipitbull wona ku-400 bhasi ufanelele nje lethime ekhongothi ibheke etulu ngibhale nkunyatinye lethuto hlabeka wena ufanele impahla etisetratini vele uthule i-400 bhasi ifane imnikati idongipiri ngendeleka ncane ngcono khandi nokupiri newok yemaphara uhamba ngathi utikakele imithi plus yonke ngamibhaja sredwini ngekulunge wema ungavutha abanemtimba lomise kwesitotho yacaca abashayeli cricket grand ekonini namakwakho uyakuphika namaphilisi lo wanatha every morning ani uzamakudisa mina ngibophuka indombane noma ungathami kanjani ngiyohlezi ngikulengiswa uyafane phambili omjitha mawungamathi ngakuzini ukobabude abatokutshela ukuthi ngakuzini ngisereseven we-rap ngifana gezi ngichaya straight angegisi DMK ubhodile mgodzi ngigubhe ngiyiwani libhokisi ngidiliphosa ngeyilehlise sukela namuhla seyini ngibita nge-rap god.